Социалистическай үлэ геройа Иван Волков аатын сүгэр Орто Халыматааҕы гимназия бүгүн тэриллибитэ 10 сылын бэлиэтиир. Үбүлүөйдээх күн үөрүүлээх линейкаттан саҕаланна, салгыы аһаҕас уруоктар, кылаас чаастара буоллулар. Гимназистары кытта Александра Хабычарова кэпсэттэ. 10 сыллааҕыта оччотооҕу оройуон баһылыга Владимир Григорьев дьаһалынан Орто Халыма куоратыгар гимназия аһыллан үлэтин саҕалыыр. Онуоха анал тургутууну ааһан, тыа оҕолоро бу саҥа тэриллибит үөрэх кыһатыгар киирэн гимназист үрдүк аатын сүгэллэр. Гимназия арыллыытыгар мин маҥнай оҕолору хомуйаммын, бигэргэтэммин, ол оҕолорум үчүгэй түмүктээх, билигин уже үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, үлэлии сылдьалларыттан уже почти мин учуутал быһыытынан сылбын ситиспит курдук сананабын. Күн бүгүн социалистическай үлэ геройа Иван Волков аатын сүгэр улуустааҕы гимназияҕа 112 оҕо үөрэнэр. Үөрэнээччилэр улуустааҕы, республикатааҕы научнай конференцияларга, спортивнай күрэхтэргэ да буоллун сыллата үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэллэр. Мы стараемся, чтобы наши выпускники, отучившись, приезжали в родной улус. Үбүлүөйдээх гимназия төһө да дьиэтэ эргэрдэр, анал спортивнай зала суоҕун үрдүнэн үрдүк билиилээх педагогтар оҕо бары өттүнэн сайдарыгар дьулуһаллар. Итиэннэ ыра санаа оҥостубут баҕалара туолан, билии-көрүү, үүнүү-сайдыы үктэлинэн буолар саҥа кэм гимназията баар буоларын эрэнэ күүтэллэр. Гимназия интернатыгар олоробун. Интернакка сэттэ оҕо буолан олоробут. Мин сөбүлүүр уруогум обществознание уонна педагог өттүгэр үөрэххэ бараары сылдьабын. Гимназия 10 сыллаах үбүлүөйүн үөрүүлээх линейкаттан саҕалаата. Бу күн үлэлээн ааспыт учууталлар, выпускниктар күндү ыалдьытынан буоллулар. Онтон кылаас чаастара, аһаҕас уруоктар, маастар-кылаастар барыта бу дьоһун үбүлүөйгэ ананна. Александра Хабчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.